ଶୀଘ୍ର ଫେରି ଆସ। Come back soon. Come back soon. ମୁଁ ଚେଷ୍ଟା କରୁଛି। I am trying. I am trying. ତୁମର କ'ଣ ଅସୁବିଧା ହେଉଛି? What is your problem? What is your problem? ତୁମେ ମୋତେ କାହିଁକି ପଚାରୁଛ? Why are you asking me? Why are you asking me? ତୁମେ କେତେବେଳେ ଆସିବ? When will you come? When will you come? ମୁଁ ତୁମକୁ କେବେ ଭୁଲିବି ନାହିଁ। I will never forget you. I will never forget you. ମୁଁ ମୋର ଭୁଲ ସ୍ୱୀକାର କରୁଛି। I admit my mistake. I admit my mistake. ତୁମେ କ'ଣ କହୁଛ? What are you saying? What are you saying? ମୁଁ ଏ ବିଷୟରେ ଭାବିବି। I will think about it. I will think about it. ମୁଁ ତୁମ ପାଇଁ କ'ଣ କରିପାରିବି? What can I do for you? What can I do for you? ମୁଁ ଏବେ କିଛି କହିପାରିବିନି। I can not ସେ now. I can not ସେ ନାଉ। ମୋ ପାଇଁ ଅପେକ୍ଷା କର। Wait for me. Wait for me. ମୋତେ କହିବାକୁ ଦିଅ। Let me speak. Let me speak. ମୋତେ ଛାଡ଼ିକି ଯାଅନି। Don't leave me. Don't leave me. ମୁଁ ଯାଇପାରିବିନି। I can not go. I can not go. ମୋତେ କ୍ଷମା କର। Excuse me. Excuse me.